Hello guys, phung kaham jotono no. Tai cha haina rong ni bus kangang sopai ka. Asa khayon rong jotono kaham no tongmai na. Hingkai tini hingkai ang tai cha bazar thang samnai bazar thangai norok no. Tam pai ama phonok nai. O dol mas bazar thang nakok. Bini logyo ang bothang nai tai tam rok pai norok nai tong di. Tin rok ni hamjak mani phonok di subscribe kai di matro kaisa tik khere khanga sunggo te bell icon tang khere di to guys amono ঠিক আছে guys dak subscribe mo hangkai Sampawar bazar lokal bazar phailai jak gam thanai dongo Hol dogano sopai lajak ada yang hotel rok nahar mane boron rok teh phonogano mono to naya hol bazar god dogano phailajak god nanan bagoi yang apa dong apa naik ini bedi mau god nahar pai lega song tabo oh kakane dogane hoite terus halajak ini di membentuk kade sirarok paling bagoi mutanya bazar bazar Operator na sabji bazar las bazar ng mukha. Satong rukung jak. Orang mana nahar pai lekha. ঠিক আছে. Tabo kay ber mana lain na pagoi thang jak. Khosoi bai. Khosoi tong logyo masa. कौन है ये लोग कहाँ से आते हैं Mojotono Berma Akran Bazar guys tabung hingkai maisana tini bazar rok o thangoya guni sok paisak tabung hingkai horni maicai sana nai tongo iko arok amui a baigandri songjak nohe baza to tabung ha maisana ai